I'm angry. I'm angry. म रिसाएको छु. म रिसाएको छु. रिसाएको means angry. म means I. रिसाएको. This is छु. I'm back. म फर्किएँ. फर्किएँ. म फर्किएँ. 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 फर्किएँ means back. I'm brave. म बहादुर. बहादुर. बहादुर छु. म बहादुर छु. Bahadur means brave. Ha. This is do and this is ra. Bahadur. I'm broke. म टुटेको छु. म टुटेको छु. टुटेको means broke. टुटेको. टुटेको. I'm busy. म व्यस्त छु. म व्यस्त छु. This is half ba and ya. Bya. This is half sa and ta. Vyasta. Vyasta means busy in Nepali language. I'm done. मलाई पुग्यो. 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 मलाई पुग्यो. This is म. This is la. And this is e. Malai. Pu. And this is gyo. Pugyo. Pugyo means done. I'm fat. म मोटो छु. म मोटो छु. म मोटो छु. This is mo and to. Moto. Moto means fat. Next sentence. I'm fine. म ठिक छु. म ठिक छु. This is thi and this is ka. ठिक छु. ठिक means fine. I'm free. म फुर्सद मा छु. म फुर्सदमा छु. This is fu and this is fursad.
ma. Fursat means free. I'm full. Mo tan na. Pa e को छु म तन्न भएको छु. This is the and this is half no and full no. Tanna. Tanna means full. म I'm glad. म खुसी छु. म खुसी छु. This is khu and this is si. अघिको कट है, अघिको मिलेन स्पेलिङ. I'm glad. म खुसी छु. म खुसी छु. This is khu and this is si. Khusi means glad. I'm here. म यहाँ छु. म यहाँ छु. This is here and this is हाँ. यहाँ. यहाँ means here. I'm home. म घरमा छु. घरमा. घर means home. I'm hurt. मलाई चोट लागेको छ. मलाई चोट लागेको छ. चो and this is ta. Chot means hurt. I'm late. म ढिला भएँ. म ढिला भएँ. ढी this is la. ढिला means late. I'm lazy. म अल्छी छु. म अल्छी छु. This is a and this is half law and chi. Alchi means lazy. I'm lost. म हराएँ. म हराएँ. हराएँ means lost. I'm lucky. म भाग्यमानी छु. भाग्यमा this is ni. भाग्यमानी means lucky. I'm okay. म ठिक छु. म ठिक छु.
or we can simply, or we can put here K only, thick, like this. This is thaw and this is thick, T, and this is ko, thick. Thick means okay, or it also means correct. But in this sentence we are saying I'm okay. I'm poor. म गरिब छु. म गरिब छु. G, and this is raw and this is re, and this is po. Gariba means poor. I'm ready. म तयार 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 छु. म तयार छु. त या, and this is raw. तयार. तयार means ready. I'm rich. म धनी धनी छु. म धनी छु. This is ध and this is ni. Dhani. Dhani means rich, and this is chu. I'm safe. म सुरक्षित छु, or चित. म सुरक्षित छु. Su, ra, and this is chi, ta. Surakshit. Surakshit means safe.